forza vai dai angosta angosta e non lo fare più perché lascia bassa scoperto allora non ti permette forza tirati no no in destra tirati come ha fatto tirati i capelli non ti permette tirati i capelli così se ne accorge forza ancora tu ti ha fatto male non l'hai fatto niente tirati ancora a te forza andro speppato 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 e guarda che ci sta qua dentro guarda ma è starui tocca qua che non si è mai spaccato la voce è duro là ti fa male ti fa male non ti permette più vuol'altro buon'altro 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 bagni a si bella silenzio silenzio si bella no no anga e allora parola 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 devi piangere devi piangere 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 devi stare zitto perchè io sto raccontando la storia ti devi stare zitto zitto se non puoi sentire guarda mia che arriva da sedere devi stare zitto basta non mi sopporto più vuoi che ci ha lasciato la svit ci vuoi distruggere a noi ci vuoi distruggere a noi ci vuoi distruggere a noi scopare l'utace calda bellice gira di non guardare a quello allora la cammette sulla panca così lo guarda è bravo non si gira va guardando guarda a me guarda a me non gli faccio una faccia di schiaffa che colore è questo come sta fatto là lo devi lasciar bianco